lexperyans inik ki mo bizin dir ki pa zot tou ki gagn lasans, seleksion ti ase tough, me osi mo bizin dir ki mo finn et privilezie e ki mo espere ki mo'nn live up to bann qualities d'un speaker, normalman, ki sipoze ena. E osi, mo finn kapav deliver kouma bizin, kouma apropriye. Eski ena speaker ki inspir twa, ki donn twa parol la zordi? Wi, ena boukou speaker, e at the top of my mind, mo ena Met Razack Peeroo, e mo ena Misie Pariag, ena Madam Hanoomanjee limem. E seki plis frap mwa, se Misie Peeroo. E isi, de vokasion, li enn avoka, donk li vreman frap mwa, li. E kouma to finn trouv diferan manm de lemisik zordi? Bann manm la ti bien diplomat, a sak fwa ki mo'nn ramenn zot alord, zot finn ekoute. Kwake, parfwa, li pran enn tigit plis letan ki lezot, me mo pa finn bizin met ninport kisannla out, donk sa ti enn bon nouvel, ti enn petet enn ti regre, me petet mwa, pou sa lexperyans, mo pa resi met personn deor, me an som, savedir lintegrite de sa lexperyans la, li finn et garde dan parmi, kouma dir. E enn mesaz pou ankouraz bann zenn ki kapav partisip dan trwaziem edision? Ledikasion, li enn zafer bien inportan, e osi, nou pa bizin bliye ki noumem ki landemin, kifer nou pe prepar sa la, se we are preparing for tomorrow, today.